bosku. Itulah. Oke bosku, hari ini kita mancing di sini ya. Ini ada pipa. Spotnya spot pinggir pipa gini ya. Cuma, itu spotnya bosku. Nanti kita kalau bisa ke sana terus cari-cari tempat yang agak lapang ya. Hari ini mudah-mudahan banyak cintanya bosku ya. Oke, ikuti terus petualang kita. Ayo. Santai kali spotnya nih kan. Air hitam, banyak kiambang. Wih, hampir bosku. Kenapa? Sambar, tapi kayaknya kecil ya tadi. Wih, nggak kena bosku. Wih, tengah situ dia. Gak kena bosku, pinggir situ. Lanjut dari sebelah sini bosku ya. Wih, itu ikannya bosku. Wih, itu ikannya bosku. Baik. Nyajen. Putus, cok. Aduh. Nyajen server kita. Kupikir mocel rupanya nyajen. Tah. Bisa putus ya. Kenapa itu? Mati loh kayak makan sofrok. Tunggu. Sambar tadi situ bosku ya. Nggak tahu. Hop.
Wah, nggak kena bosku. Wah. Nggak kena lagi loh. Gimana cara makan ikan itu? Kita lanjut. Nah bosku, dari tadi sambaran aja yang ada. Sampai nyajen pun apa kita masih sambaran aja dikasih. Belum ada strike-nya. Nah hari ini kita cari strike. Kalau strike pasti udah ada sambaran ya. Oh alah, kan sambaran lagi kan. Baru kena yang tiganya. Wah lumayan lah. Lumayan lah. Wih. Jangan sampai lepas bosku. Hehehe. Hampir lepas dia. Main lah nih. Oke. Mantap. Kita lanjut dulu bosku ya. Lagi bocoran kayaknya tuh. Bosku. Tutup. Bosku. Itulah. Wush. Ya nggak belum besar lah, cuma ya lumayan lah bosku ya. Lumayan di depan mata kawan, itu yang mantap. Oke bosku, kita lanjut. Ngejar dia lek. Nah, kecil. Lanjut.